Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lightsaski. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Fizik Heroes'te Athlon paketleri tanıtacağım. Fakat bu Athlon paketlerin bir özelliği var arkadaşlar. Hepsinin ayrı ayrı ses efektleri, ses özellikleri, yani animasyonları var. Bunları özellikle seçtim içlerinden. Sadece bunun yok sanırım. Bunu da hiç tanıtmadığım için Green Goblin arkadaşlar. Bunun da güçlerini beğendim, yani uçuş falan güzel geldi. O yüzden tanıtacağım. Arkadaşlar tam 6 mod tanıtacağım. Sağ baştan Doktor Fate'e başlayalım. Şu başka bir videonun konusu olduğu için onu şimdi hiç karıştırmayacağım arkadaşlar. Şöyle C yapıyoruz, V basıyoruz. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bir dakika, ben şu müzik ses yarıya indireyim. Tekrar dönüşeceğim arkadaşlar. Cidden çok güzel ama ya. Niye gelmiyor lan ses? Sinir oldum. Tekrar. Bir gelsin. Sinir oldum. Neyse, ben bunu bir diye yaparım arkadaşlar video sonlarına doğru. Uçuş arkadaşlar diğer Doktor Fate'lere göre gerçekten çok daha iyi. Yani diğer Doktor Fate'lere göre bunu tercih ederim yani. Bizim şeyimizi alalım şöyle. Köylümüzü, favorimiz. Şöyle bir tane. Bir dakika beyler. Dönüş. Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Arkadaşlar V'den başlıyorum. Telekinezi. Şöyle uçar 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 adam bırakırsanız. Neyse, ben tutamadım, siz tutarsınız belki. Şöyle A S D. Hatta bunu değil arkadaşlar. Tat. Bu kadar. Arkadaşlar cidden bu şeyi çok seviyorum mesela. Ananın. A D A D. Çakıl. Nice. Şuna A S D. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Dur lan. B'si değil miydi? F'ymiş F. Arkadaşlar hepimiz bir anda. Ver, hepimiz bir anda mı yapıyoruz lan? Ben hiç dikkat etmedim. Neyse, diğer şeylere geçelim. Şunu yapıyorum şöyle. F'ye basıyorum. W. Ve arkadaşlar onu öldürene kadar da bırakmıyor bu ip. Yani ben klik yaparsam sadece. Şunu bir öldüreyim de. Şöyle arkadaşlar mesela. Şöyle A S D. Şöyle W ve F. Evet arkadaşlar, onu da görmüş oldum, hepimiz beraber yapmıyormuşuz. Şöyle yapalım şunu. Lan gidiyoruz. Ha. Oğlum bir anda girince çok kötü oldu lan. Şunu kapatalım, şunları öldüreyim de. Şöyle geleyim. Arkadaşlar şöyle uçarken çat, çok güzel. Umurumda değil ya, geçerim istediğim yerden. Çok iyi arkadaşlar, yani çok sevdim, yani cidden ben bunu çok feci sevdim. Şunu şöyle koyalım. Bu neymiş? God of Hunter. Arkadaşlar bunun dönüşümüne şöyle bakın. Tinas Gusted God diyor sanırım. Şöyle yapayım. Before me falan arkadaşlar, cidden çok iyi. Kusura bakmayın, az önce yanlışlıkla şey yaptım. Dönüştüm. Arkadaşlar C'ye bakalım.
ciddi anlamda çok fazla ses geliyor ya. Şöyle. Beyler sanırım bunun C'si süresiz ya. Siz ne diyorsunuz? Aynen arkadaşlar, C'si süresiz bunun. Shazam'a geliyoruz. Hazır mıyız beyler? Arkadaşlar Shazam'da küçük bir detay var. Bakın boyum küçüldü. Yanına falan gidiyorum şunların arkadaşlar, bakın. Shazam'ı çıkarttığımda aynı boydayım, fakat Shazam'ı giydiğimde boyum küçülüyor. Bakın. Arkadaşlar aradaki ses farkına dikkat ederseniz, hani çocuk ya Shazam'ı nasıl kullanıcısı. İşte çocukken dönüşürken ses ince, ama Shazam'a dönüştüğünde büyük bir adam olduğu için şimdiki dönüşümde, yani insan dönüşümünde sesi daha kalın oluyor. Dikkat ettiyseniz ayrıntıya cidden çok iyi yapmışlar. Şöyle koyalım. Elektriğimizi veriyoruz. Yanlış tuşa basıyorum. Tek atamamaları cidden çok kötü arkadaşlar ya. Uçuyoruz onun dışında şöyle. Yani zıplama efektleri falan var, cidden çok iyi. Şöyle. Uçuşumuz da güzel. B'si ne lan? Ya havada dengede durma değil miydi? Ha. He, anladım. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir detay daha var. Zıplayıp uçtuğunuz zaman yanlış oldu. Zıplayıp uçtuğunuz zaman arkadaşlar B'yi aktifleştiremiyorsunuz. Zaten hızlı gidiyorsunuz çünkü. Ama böyle havaya direkt uçtuğunuz zaman, yürümeden uçtuğunuz zaman B'yi aktifleştirebiliyorsunuz, bakın o zaman. Tamamdır. Bunun özellikleri bu kadardı beyler. Şimdi gelelim yeşil feneri. Dönüşümü efsane bir şey daha. Hazır mıyız? Get out of my sector. Cidden çok iyi. Green Lantern's Light, her ne boksa işte öyle bir şeyler diyor. Arkadaşlar şöyle koyuyoruz bunu. Lan ben bir şey fark ettim yeni. Arkadaşlar. Sen ciddi misin? Bak bunu hem kaldırıyor hem şey yapıyor, cidden çok iyi. Kılıç. 1 2 3 vuruşta arkadaşlar. 3 vuruşta. Şunu da şöyle koyalım. B'si havada dengede durma, gene aynı. F'ye basalım, kalkan. Arkadaşlar F'ye basıyoruz. Yani normalde F yeteneği yok gördüğünüz gibi. Sadece havada dengede durma var. Onu da şöyle indiğimizde eğiliyorsunuz arkadaşlar. F geliyor, o da kalkanınızı oluşturuyor. Hatta onu da şöyle göstereyim size ben. Oğlum ben onu nasıl yapacağım lan? Saldırgan. Boşverin arkadaşlar, onu göstermeye gerek yokmuş. Aynen. Ring geri dönüşme. Tamam. Green Lantern Spike. Arkadaşlar bunu geri koyalım. Çok iyi. Geldik benim Venom. Bunu tanıtmadan önce şunu da öldüreyim. Sesleri nasıl karıştıracağım beyler, iyi izleyin şimdi. Çok büyük karışıklık oluyor. Arkadaşlar bunun dönüşümü Symbol transformasyon. Şöyle dönüşüyoruz. İyi izleyin şimdi. B'ye bastığımızda arkadaşlar kılıç çıkıyor. Şöyle. Kaç vuruşta öldürüyor birisini bakalım. 1 2 2 vuruşta.
Öl düşman. Arkadaşlar hazır mıyız animasyona sesi? Agalarım. B'ye bastığınız zaman A atarken bir ses efekti veriyor. Fakat bu ses efektinin bir süresi var tabii ki de. Yani sınırsız diye bir şey değil. Süresinin olması üzdü mü? Yani çok değil aslında. Neden çok değil? A atarken çok ses oluyor arkadaşlar. Şöyle gidip yerimize. Bunun arkadaşlar C'si. Şöyle hepsiyle aynı. Bilgisayarım kastı. Oha, şaka yapıyorsun sen. Ananı avradını. Beyler bir şey deneyeceğim. Uy, ebesinin nikahına kadar gidiyor. Şimdi şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Baba baba iş nereye gitmiş ha? Oy mük arkadaşlar. C'si çoklu A'yı biliyorsunuz. Sonra zaten gösterdim az önce. Simbol transformasyon. Dönüşümü çok güzel arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar şimdi bunu koyduk. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Birkaç sorun oluştu bilgisayarda. Green Goblin'e geliyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Güzel bir görüntüsü var. B'ye basarak uçuşunu aktifleştiriyoruz. Şöyle. F'de arkadaşlar havada durmasını sağlıyor. F'yi de bırakmazsak eğer yani F tuşunu aktifleştirmezsek böyle yerlere çökebiliyor. Ama F'ye bastığımız zaman havada böyle duruyor. C'si arkadaşlar şöyle F5'te göstereyim. Bombası. Şöyle. Kaç tane de öldürecek? Bir. Ananın. Evet öldürmüyormuş onu fark ettim. Arkadaşlar ben şunu bırakıp şunları öldürüp geliyorum. Arkadaşlar evet geldim. Az önce şu köylüleri öldürmek zorunda kaldım. Buna devam edelim. Şimdi beyler. Bayanlar. Kaydıraktan kayanlar. Ne kadar komik. Bununla böyle uçuyoruz arkadaşlar. C'si dur lan. C'sini söyledim az önce. V'si smoke arkadaşlar. Güm. Mesela şöyle diyelim. Atıyor. Haydır senin ben. Be ben bunlar sinir oluyorum yoksa uğraşmam. He? Tamamdır. F'sini söylemiştim arkadaşlar. Havada dengede duruyor. G'si blade. Bakın elinde bir şey çıkıyor. Bir tane köylü spamlayalım ve B'sine bak. B değil lan G. 1 2 3. Her zamanki gibi 3 vuruşta klasik 3 vuruş öldürüşü. Git. Ha. Evet arkadaşlar bunu da koyduk geri geldik. Genel olarak videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan vereceğim linkten Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu modların nasıl kurulduğunu ilk videomda zaten sizlere öğretmiştim. İsterseniz video öğretirim. Aşağıya bunların da linkini koyacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.